Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ kotenke Paradise TV kibaaroolu to meŋ ka naa ali ye talansayi, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Kaba Suso. Baadiŋolu, foloo n si n na bii kibaari baalu jiibee. Gambiya diŋ 12 wolu le ye munafaŋ sanji 5 deemaari fodoo la puru ka taa karaŋ balaboo ɲooto feeyaa siifaa jamaalu la Poland bankoo kaŋ. Meŋ taata Kaɲaŋ, ɲaatonka taŋ balannaalu kono ɲiŋ tembeŋ ye tuumoo le dee kaŋo daa, meŋ be ko tajirinteeyaa Cameroon bankoo kaŋ. Balaboo ɲooto feeyaa la karoo la, Liverpool la koojoo Jurgen Klopp a ye jaraloo tiliŋ PSG la katadamfulaa dantaŋolu ma le, biriŋ itelu foota Liverpool kaddaaɲaa 2 le aniŋ 1 Paris kono. Duniyaa la karoo la fanaŋ, Amerika la dipitewolu ɲiŋ tembeŋ ye ɲaatotaa baa le faŋo taa puru ka a je ko Amerika la faasaaroo bondi Saudi niŋ janɲoolu be keloo meŋ ke kaŋ Yemen bankoo kaŋ. Baadiŋolu, silaŋ n si naa duŋ ali kibaaroolu kono saayiŋ ka fanundi ali ye. Tili naani ɲoo konotodiyaa le datita, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ka senoo bundaa le faasaa, aduŋ a keta ɲoo konotodiyaa beŋ ti meŋ ye a loŋ ko kafoo meŋ ko International Fund for Agricultural Development, IFAD, wo le loota a kuwo la puru ɲiŋ kaŋ ko ka sembuntuyaa. Aduŋ a beŋo keta beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a datita Banjul jaŋ. Aduŋ ɲiŋ keta beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu kafu ɲoo ma, moo jamaalu puru ɲiŋ kaŋ ko ye ɲoo konotodiyaa, ye ɲoo so londoo la, programoolu niŋ feeroolu meŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la, ka bo puru 2019 ka taa fo 2024 saŋo kono. IFAD duŋ keta duniyaa la kafu baa ti melu ka bundaalu faasaa kodoo la, aniŋ fanaŋ bundaalu meŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ka deemaaroo ke baabaake, puru ɲiŋ kaŋ ko ka bankoolu deemaa ka fuwaariyaa bondi i kaŋ, kaatu bundaa le faŋo meŋ ye a loŋ ko moo si a fo noo buloo le mu, United Nations la buloo kono, a ye meŋ londi puru ɲiŋ kaŋ ko ka fuwaariyaa bondi, aniŋ konkoo fanaŋ bondi santoto saatewolu to, melu be bankoolu kaŋ, bankoolu melu ye a loŋ ko i be yiriwaa siloo le kaŋ. Ɲiŋ beŋo de, a ye lonnaalu le kafu ɲoo ma puru ye jiibeeri ke, ɲaatotaalu niŋ simfaaɲaa la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa nuŋ, ka tamba niŋ ɲoo konotodiyaa la, aniŋ miiroolu meŋ ye a loŋ ko i be wo le taa la la ɲoo teema. Aduŋ a keta beŋ ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ Momodou Ceesay meŋ ye a loŋ ko ate le mu permanent secretary, ministry bundaa to meŋ marata fankoo niŋ fankoo maraɲaa la, a diyaamuta Paradise TV ye ka a yitandi ko beŋo ɲiŋ na kummaayaa, aniŋ fanaŋ be deemaaroo ke la ɲaameŋ puru ka a je ko ka fuwaariyaa tala aniŋ konkoo Farafinduu kono. Baadiŋolu, wo bota jee saayiŋ ŋa taa jiibeeri ke kibaaroo doo la, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ hani bii bankoolu la karoo la. Meŋ kari kiliŋ aniŋ talantee koolaa, biriŋ i be karandi kaŋ nuŋ, ate wo Olympic Africa, i niŋ i deeɲoolu, meŋ taata Kaɲaŋ, Gambiya diŋ 12 taaliboolu, aniŋ minnu ye a loŋ ko sunkutundiŋolu le mu i ti, wolu kono faŋ sunkutundiŋ wooro aniŋ kambaani naani ɲoŋ, kambaani wooro ɲoŋ, wolu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i be taama la, i be bankoo bula la, i be taa mintoo, i be taa Poland bankoo kaŋ, aduŋ i be taa sanji 5 programoo le ke la jee. Ɲiŋ kambaandiŋolu niŋ sunkutundiŋolu de, itelu i daa kafuta, i be taa karamoolu to meŋ ye a loŋ ko i ka balaboo ɲooto feeyaa karandi jee Poland bankoo kaŋ. Ɲiŋ ŋaniyoo kaŋ ko, i si naa muru noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka a je ko ka mara bundaa jamaa la balaboo ɲooto feeyaa la karoo la Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. N na kibaari taalaa, a kibaaroo too be a bulu. Ate ɲiŋ deemaaroo naata naŋ, miŋ ye wo saabu wo loŋ i ka a fo kafoo miŋ ye ko Conviventional Mari, miŋ ye a loŋ ko ate mu Gambia mansakundaa la dookuuɲoo le ti. Ɲiŋ faŋ keta siiɲaa foloo ti, ate ɲiŋ karamuntudiŋolu ka munafaŋ ɲiŋ na. Ate ɲiŋ project o mu sanji 5 le ti, anduŋ deemaaroo duŋ minnu ye a loŋ ko i ye a soto, i bee mu dindiŋolu ti miŋ ye a loŋ ko i be sanji 10 niŋ sanji 15 le teema. Anduŋ i be tii la ka taa Poland bankoo kaŋ puru i ye dundi karambuŋo to miŋ ye a loŋ ko balaboo ɲooto le ka kacaa jee. Ɲiŋ dindiŋolu duŋ, niŋ a meeta faŋ de, itolu bi naa le ye Gambia deema, ate ɲiŋ balaboo ɲooto fannaa jamaa la, niŋ i ye i la karaŋo ɲiŋ baŋ. Komanto, miŋ taata fo dindiŋ 1000, wo le tara ɲiŋ karaŋo la, ate kari 18 karaŋo miŋ ye a loŋ ko a keta Olympia Africa Initiative, miŋ ye a loŋ ko a keta Gambia, wo kono le ɲiŋ dindiŋ 12 i naata i tomboŋ ka i ke moo fuloo ti miŋ ye a loŋ ko i bi taa la bantala bankoo kaŋ. Ɲiŋ karandiroo duŋ, minnu ye i buloo duŋ a koto wo loŋ ɲiŋ moolu ti minnu fota wo loŋ minnu bota naŋ Poland. Ate Doctor Malik Sokolowski, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ ɲiŋ chairman ti aniŋ president o Conviventional Mari, Ate ye a fo le ko ɲiŋ dindiŋolu de, i la tankoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be soto la le, anduŋ ɲiŋ mu harijee le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii ɲiŋ dindiŋolu la, anduŋ a be i maakoyi la puru i ye londoo seneŋ soto, miŋ faŋo be a tinna la i si naa i kafu ate Balabo ɲooto la ɲaato taa la Gambia bankoo kaŋ. A kontiniyeta ka a fo ne ko, niŋ i ye i la karaŋo baŋ, i be muru nafaŋ de ka naa itolu faŋ si loo noo Gambia ye ko fannaa jamaa la miŋ ye a loŋ ko miŋ naata ate fondinkeelu la Olympic aniŋ kuu jamaa doolu. Ate ɲiŋ beŋo miŋ ye a loŋ ko a keta Hotel School to miŋ be Kanifing, ɲiŋ dindiŋ 12, i naata i ye certificateolu dii i la puru i ye i daa kafu ɲiŋ kuwolu miŋ kono. Anduŋ i niŋ Paradise TV kacaata ka a tandi Paradise TV la ko i kontaanita baake le i ye ɲiŋ harijeyo miŋ soto aniŋ maakoyiroo. Wo mu kuu kende baa le ti meŋ be dendiŋ ɲiŋ sunkutundiŋ wooro la aniŋ kambandiŋ wooro le mennu ye a loŋ ko i be taa i la londoo lafaa la Holland bankoo kaŋ. Londoo fanaŋ meŋ soto niŋ wo be muru la naŋ ka a dundi bankoo la balaboo ɲooto feeyaa la yiriwaa to aniŋ a la ɲaato taa to. Baadal ne wo bota jee saayiŋ, n si jiibeeri fanaŋ ke kafu la miŋ ye a loŋ ko a suutita baake duniyaa kono, i ka jiibeeri ke meŋ be dendiŋ mansakundaa la maroɲoo keeɲaa la. Aduŋ niŋ i ye a jiibee sanji fula koomanto nuŋ, ɲiŋ kafoo i ka a fo kafoo meŋ na ko Mo Ibrahim Foundation, i be tenteŋ kaŋ nuŋ ka koroosiroo ke aniŋ ka jiibeeri fanaŋ ke maraloo challenge-olu mennu ye a loŋ ko Cameroon la mansakundaa be a kono. Aduŋ ɲiŋ kutayandoo duŋ ɲaa be tilindiŋ bankoo ɲiŋ ne la, biriŋ November karoo kono 2016, i ye kayira balambaayaa soto nuŋ looyaalu, karandirilaalu, aniŋ dookuulaa doolu minnu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ yiriwaa bundaa doolu to, bari wo balambaayaa ɲiŋ naata yelema fitinoo ti, a daa naata bundaalu yele minnu ye a loŋ ko huwolu lemu, a daa huwolu duŋ sababuta meŋ na wo lemu siifataŋ fansoo ti aniŋ diina fitinoo. Bari a keta feŋ ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a ye loodulaa bee le taa bankoo ɲiŋ na tenkumbaliyaa to, aniŋ a la kayiroo ɲiŋ to. Bankoo be munafaŋ kono wo kayiroo niŋ tenkuŋ meŋ na sanji tantaŋ jamaa koomanto nuŋ. Ɲiŋ kafoo duŋ keta kafu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kumakaŋo fintindi, biriŋ bankoo ɲiŋ duŋ ye fitinoo soto, niŋ ali hakiloo be a kuu, meŋ keta sanji fula fitinoo ti. Ŋa wo kibaaroo too jiibee. Ate ɲiŋ ɲoo saboo miŋ be Cameroon la mansakundaa niŋ ate rebeloolu teema, a kontineeta anduŋ a be moo jamaa le niyo be tu kaŋ jee, minnu ka munta ko ate ɲiŋ banku diŋolu mansakundaa la faani sitilaalu aniŋ kuu jamaa. Ɲiŋ niŋ i ye a juubee de bii, miŋ be keeriŋ ate ɲiŋ ɲoo saboo miŋ ye a loŋ ko moolu be niyo be bo kaŋ jee, ate niŋ ɲoo moyoo miŋ ye a loŋ ko a kumaasita nuŋ sanji fula koomanto i maŋ ke kiliŋ ti. Cameroon miŋ ye a loŋ ko kayiroo bi jee, a maŋ kummaayaa puru ate tundoo dammaa bari Afrika muumee. Baawo niŋ i ye Cameroon juubee, jamaa ye a fo le de, ate le faŋ mu Afrika la dulaa ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i lafita aadoo je la, niŋ i lafita siyolu je la, wala faŋ de, bankoo ɲiŋ laaɲaa a kummaayaata baake. Ɲiŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko ate fondinkelu le siyaata bankoo ɲiŋ kaŋ, ka bo sanji 15 ka taa sanji 34, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee bankoo kaŋ, 100 wo 100, siidulaa 67, itolu le mu wo ti. Ate ɲiŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko i ka kisikisi mansakundaa la, i si a fo i ye ko Ibrahim Index. Itolu ye safeeroo meŋ fintindi ɲiŋ 2018 saŋo kono, miŋ be dendiŋ ate marali kendoo la, ɲiŋ doo i ye miŋ fo de ko, ate ɲiŋ mansakundaa, i be koleyaa kuwolu miŋ soto kaŋ ate Cameroon, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de kuu kolaariŋ baa loŋ de. A ko mansakundaa faŋ niŋ i ye a juubee ka maraloo ke ɲaameŋ, hani bii, a semboo be jii kaŋ baake le, sako ɲiŋ sanji luuloo minnu tambita. Ɲiŋ faŋo ye a yitandi le ko, ɲiŋ bundaalu miŋ ka munta ko moolu la tankoo ko de i ko, mansakundaa maŋ tara kata kaŋ jee baake. Aniŋ mansakundaa ka a daa duŋ ate ɲiŋ keloo to miŋ ye a loŋ ko a be moolu dammaalu teema, aniŋ mansakundaa la loodulaa, i si a je ko fitinoo miŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu dammaa teema, bankoo la tankoo, aniŋ miŋ ye a loŋ ko de ate soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wo le ka loo ka bankoo ɲiŋ tanka. Poliisoolu fanaŋ de, i la loodulaa miŋ ye a loŋ ko puru moo ye jiki i la, i ko mansakundaa la katakuwo maŋ wara jee baake. Katakuwo fanaŋ de miŋ ka munta ko, i si a fo a ye ko, hadamadiŋolu la ɲantoo, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, i ko ɲaatotaa fanaŋ te jee. Miŋ ye a faŋo ye wo saabu wo loŋ ɲiŋ president karte fayoo miŋ keta jee, niŋ i ye a juubee moolu miŋ fintita ka bo dulaa to miŋ ye a loŋ ko Angale kaŋo ka fo jee, a maŋ siyaa baake. Ate ɲiŋ foundation o kontinee ka a yitandi ko de, a keta i miira kuu baa ti, maakaŋo miŋ ye a loŋ ko ate le be Cameroon bankoo kaŋ. Anduŋ i be daaniri ke la moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le daa be kono puru i ye naa kafu ɲoo kaŋ, i ye ate ɲiŋ siyolu aniŋ diinoo la fannaa i ye a sembentuyaa, puru i ye sii i ye kacaa, i si a ɲoo moyoo si ke noo ɲaameŋ puru kayiroo sabati ate ɲiŋ Cameroon bankoo kaŋ. Wo kono fanaŋ de, i be mansakundaa yaamari la ko i si fondinkelu daa kafu i la kuwolu kono, i si a je ko kayiroo si naa noo ɲaameŋ. Baadiŋolu, m be tu la Cameroon bankoo le kaŋ, kaatuŋ meŋ taata kaaɲaŋ moo 10 ɲoŋ Camerooniyoŋolu la moolu kono minnu ye a loŋ ko ɲaatonkoolu le mu i ti minnu be balambaayaa ke kaŋ Cameroon la karadoo to, i ko duŋ, i ye wolu le boŋ minnu ye a loŋ ko i ye i bondi naŋ Nigeria bankoo kaŋ ɲiŋ saŋo kono, i ko duŋ i ɲanta wolu le kiitindi la karinaa la. I be kiitindi la muŋ ne la? Wo le mu tajirinteeyaa, danna tamboo ti i ye meŋ ke, aduŋ fanaŋ i la kiitiyo duŋ niŋ i ye a kuntaa, a si ke noo i ye faariŋ busaroolu le ke, wo le mu i ye i faa. Meŋ mu i la looyaa doo ti, wo le ye wo kumakaŋolu saata, kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ faŋo duŋ i ye a kuwo lamoyi talaata luŋ. I ye moolu minnu tuumi, a be wolu kono ate Julius Ayuk Tabe, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ ɲiŋ kafoo ti miŋ ye a loŋ ko itolu be dulaa to Angale kaŋo fo daameŋ, Cameroon bankoo kaŋ. I ko de i ye ate tuumi le, anduŋ niŋ i ye a juubee ɲiŋ mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko i be a kata kaŋ ka a je ko i si bo Cameroon koto. Baawo i jikita ko mansakundaa ate France kaŋo fo, wolu le semboo warata jee baake. Miŋ taata moo kemoolu to, wolu kono faŋ de banku diŋolu, ate ɲiŋ rebeloolu, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu loŋ faani tiyolu ti Cameroon la soojaroolu kono, i ye i faa ɲiŋ sanjoolu kono minnu tambita. Anduŋ niŋ i ye a juubee de, ate koleyaa kuwo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ President Paul Biya ye wo soto, wo loŋ ate ɲiŋ tankoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara a la bankoo kaŋ, tuma la miŋ na ate ye maraloo ke sanji 36. Ate ɲiŋ, i naata tuumiroo keta miŋ ye a loŋ ko tuumiri 10, i ye wolu le landi a kaŋ. Wolu kono faŋ de, kuu jamaalu be jee miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ lawyer Christopher Ndong, ate ye ɲiŋ fo Reuters ye. A ko niŋ i ye a juubee kabiriŋ faŋ de i naata ɲiŋ tuumiroolu taa ka i karaŋ ate kapitaloo to Yaoundé, soojaari kiiti buŋo miŋ be jee. I ko ɲiŋ kiitiyo duŋ be, i ye a jiki ko a be komaasi la December karoo tili 6. Ndong ye continuer ka a yitandi ko Tabe aniŋ a mooɲoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi. Wolu kono faŋ de, moo 47 le be jee miŋ ye a loŋ ko itolu bota Cameroon fannaalu to miŋ ye a loŋ ko Angale kaŋo ka fo jee. I ye miŋ taa i ye i muta nuŋ Nigeria bankoo kaŋ, i naata i seendi Cameroon, ate January karoo kono. Moo 37 fanaŋ be jee miŋ ye a loŋ ko i ye i fanaŋ muta le, a be tembo miŋ to, i be maraloo koto, bari hani bii i maŋ kiiti laa i kaŋ foloo. Cameroon la mansakundaa miŋ ka diyaamu i tooyaa la, ate duŋ kabiriŋ ɲiŋ kibaaroo ka finti, i maŋ a soto noo puru a be diyaamu la ɲaameŋ. Bari wo la niŋ n bota Cameroon, saayiŋ n be taa Ethiopia bankoo le kaŋ, kaatu Ethiopia la Oromo Democratic Party o, minnu ye a loŋ ko i daa kafuta fanaŋ coalition mennu be maraloo la. I ko wolu le ye sinfaa ɲaataa le i niŋ Oromo Democratic Front, ODF, mennu ye a loŋ ko koomantoŋ i muruta naŋ bankoo kaŋ ka bo naŋ banku doo to. Kibaaroolu ye a yitandi ko duŋ Oromiyo tundoo la ɲaatonkoo, i ka a fo a ye Lemma Megersa, meŋ ye a loŋ ko ate le mu ODP la deputy chairman ti, ɲaatonkoo la noomalonkoo, a ye siɲeeri ke kambeŋo la, meŋ ye a loŋ ko i niŋ ODF la ɲaatonkoo ye a soto meŋ keta Lencho Lata ti, a daa kambeŋo ye a soto nuŋ faŋ araba luŋ ne. Ate ɲiŋ kacaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be kummaayaata baake ate ɲiŋ Oromia regiono to. Daameŋ i ye a loŋ ko siyo miŋ siyaata bankoo muumee kaŋ, i si a fo i ko Oromos, itolu be wolu to. Bari itolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatindiŋolu kono, i hamoo be warariŋ baake ate politikoo la fannaa la. Addisu Arega, miŋ mu ODP la diyaamulaa ti, wo loŋ faŋ miŋ ka i kafundi ɲoo kaŋ ate ɲiŋ santoolu to. Ate de ye a fo le ko ɲiŋ paati fuloolu, i be sii la le i kacaa, i ye kafoo londi miŋ ye a loŋ ko wolu le be i la kuwolu juubee la, anduŋ i be taama la ɲaameŋ. OPD, miŋ ye a loŋ ko, miŋ ye a ɲaatonkoyaa wo loŋ Prime Minister ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ de, ate ɲiŋ paati mu paati kiliŋ ne ti, paati naanoolu kono, minnu kafuta i ye coalitiono ke Ethiopia mansakundaa ti n be jamaanoo miŋ to. Paati ɲiŋ, miŋ ye a ɲaatonkoyaa wo loŋ ate Prime Minister Abiy Ahmed ti, ate fanaŋ sonta le ko a be kuwo bee ke la ka a je ko fatanfansoŋ be i teema, a si bo noo ɲaameŋ. Wo loŋ faŋ de, i be kacaa soto la i niŋ, aniŋ opposition baa doo miŋ ye a loŋ ko i si a fo a ye ko Oromo Liberation Front. Baadiŋolu, waatoo siita le saayiŋ puru ŋa juleyaa niŋ safaaroo kibaaroolu jiibee. Baadiŋolu, juleyaa niŋ safaaroo to, minista meŋ marata tulumaa feŋolu la, i ka a fo a ye Ebe Kachikwu, aniŋ fanaŋ baadimmaa meŋ bota Saudi Arabia, i ka a fo a ye Khalid Al Fayed. Ɲiŋ loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye beŋo soto nuŋ araba luŋ, meŋ be dendiŋ kummaayaa meŋ be jee puru ka a je ko duŋ bankoo ɲiŋ si lookuu noo, a si paree noo, janniŋ bankoo la kafubaa mennu ye a loŋ ko i ka jiibeeri ke tulumaa feŋolu la, i be meeting soto la Vienna, Austria bankoo kaŋ, a daa ɲanta ke la December karoo kono, a tili 6. Ate minista fuloolu, i naata finti, i niŋ kibaari taalaalu ye kacaa soto Abuja saatewo kono. I ye miŋ fo de ko, puru ɲiŋ tuloo, a soŋo, a si tenkuŋ noo ɲaameŋ, a kummaayaata ɲiŋ bankoolu muumee le de. I ko ɲiŋ niŋ i ye a juubee faŋ de, i bee siita le ka kacaa ke ka a je ko, niŋ i taata Vienna, i bee si kuma kiliŋ fo. I be kuu wo kuu ke la doroŋ, wo loŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko ate tuloo ɲiŋ daa, a si tenkuŋ noo ɲaameŋ. Kachikwu, ate ye miŋ fo ɲiŋ kibaari taalaalu ye kabiriŋ duniyaa bee beŋo sotota Abuja bankoo kaŋ. OPEC aniŋ a mooɲoolu, niŋ i ye a juubee de Russia, wolu le faŋ mu i la ɲaatonkoo ti, i be taa beŋo soto la Vienna, ɲiŋ lookuŋ naalaa. Wo kono faŋ de miirali kuwo miŋ ti wo loŋ, ka a je ko i be feere jumaa le loŋ na, i si a je ko tuloo daa ɲiŋ se loo noo ɲaamiŋ dulaa kendoo to. Tuloo daa de, i ko niŋ i ye a juubee, a jiita baake le de, siidilaa kemoo kono, 25, anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake. I ko ate ɲiŋ OPEC, a niŋ a dooɲoo, i be a kata kaŋ de faŋ ka a juubee, i be sila jumaa le taa la, i si a je ko i ka tuloolu miŋ taa ka a dii moolu la, i be a kuntu la ɲaamiŋ. Baadiŋolu, Jula niŋ safaaroo kibaaroolu, m be loo la wo le to saayiŋ, n se m baloo bo ɲoo to baŋ. Your smile. Take it with you wherever you go. Wear it. Share it. To welcome old friends or meet new ones. Brussels Airlines. We go the extra smile. Ŋa ɲoo kalamuta baŋ social media to? Ali ali la jeeroo niŋ ali la miiraɲaa talaa aniŋ ntelu. N na Facebook page to, PTV Gambia. N na Instagram, PTV Gambia. Twitter, PTV Gambia, aniŋ YouTube. Ali si n na app o fanaŋ download noo le Google Play Store aniŋ Apple Store. PTV, Gambia la fanfelendaŋo. Baadiŋolu, silaŋ n se balaboo ɲoo to feeyaa kibaaroolu jiibee. FIFA la peresidaŋo Gianni Infantino, wo le balanta ka a ye dandarilaaloo le futandi Boca Juniors ma pour que sanction, niŋ wolu balanta pour que i la maajoo ke Copa Libertadores finaloo to, kundaa fulanjaŋ sibiti luŋ, wo ɲaa wo ɲaa duŋ kanuntewolu fitinoo dunta nuŋ i teema. Ŋa wo kibaaroo too jiibee. FIFA la peresidaŋo Gianni Infantino, ate duŋ ye kumakaŋolu bula i la ko, a ye silandiri kumakaŋ ne dii Boca Juniors la pour ka a je ko maajoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta dundi niŋ River Plate teema, a ye tenteŋ sibiti luŋo, waatoo miŋ na faŋo ye koleyaa kuwo doolu soto kabiriŋ i ye boyi kaŋ finaloo to miŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ke la Copa Libertadores. Ate duŋ ye a yitandi ko ate maŋ tontondiri ke ɲiŋ moolu la pour i ye maajoo play. Bari River Plate la ɲaatonkoo doo meŋ keta Rodolfo ti, ate duŋ ye meŋ yitandi wo loŋ ko tontondiroo warata itolu kaŋ baake ka bo FIFA ka a je ko maajoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta dundi niŋ Boca Juniors teema sibiti luŋo, a ye tenteŋ bayee doo to miŋ mu Monumental ti. A ko hani a tara faŋo, ɲiŋ miŋ keta Boca Juniors la katadamfulaa doolu ti ye boromoo soto, anduŋ fanaŋ wo naata a tinna i ye maajoo ɲiŋ luŋo sawundi. Bari FIFA la peresidaŋo be diyaamu kaŋ, a ko a lafita ka a yitandi ko ɲiŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko walla dukudukoolu miŋ ka fonte ko ate duŋ ye silandiri le ke ɲiŋ katadamfulaalu la ko niŋ i maŋ maajoo play, i be kuluroo laa la i kaŋ, a ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋo a maŋ ke tooɲaa ti. A ko ate maŋ moo silandi ka a fo a ye ko niŋ a maŋ maajoo play, i be toŋo laa la i kaŋ ne, walla i be busoo laa la i kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko faŋo be koleyaa la. A ko sinfaa daalu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ finaloo duŋ, wo duŋ bota ɲaatonkoolu le buloo kono minnu marata wo ɲoo seeyaa ɲiŋ na. River Plate la fansolu faŋ ko i ye Boca Juniors la boosoo boyi kaŋ ne, waatoo miŋ na faŋo i ɲanta maajoo play la sibiti luŋo la, wo naata a tinna faŋ ko Boca Juniors la moo doolu duŋ ye i yelandi lopitaanoo to, a daa be kono i la kapiteenoo. Hani saayiŋ m be tu la katadamfoolu to kaatuŋ Liverpool la coach Jurgen Klopp wo le ye jaleeroo tiliŋ Paris Saint-Germain la katadamfulaa dantaŋolu la, maacoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto i niŋ Paris teema Paris kono. Aniŋ fanaŋ piliɲaa la miŋ ye a loŋ ko police referee ɲiŋ meŋ marata ka tooɲaa niŋ tiliŋo taamandi Liverpool niŋ Paris Saint-Germain teema. Wo maacoo ɲiŋ kono a ye a daa fita wo fanaŋ na le, biriŋ ite Liverpool foota katadaaɲaa 2-1 Champions League to Araba luŋ. Ate ɲiŋ kupe damfulaa kafoo, i ka a fo miŋ ye Liverpool, ye gaɲeebaliyaa, wo ɲanta a yitandi la ko Liverpool ɲanta lookuu la bambanke le ka Napoli buutee katadaaɲaa 1 walla katadaaɲaa 2, katadamfu wooronjaŋo to, miŋ si jikoo dii i la noo knockout stage to ɲiŋ katadamfu seeyaa to. Juan Bernat aniŋ Neymar, wolu le naata katadaaɲaa fula dundi Faransi la ɲoo seeyaa katadamfoo to, biriŋ miniti 37 tambita, janniŋ James Milner bi naa penalty ɲiŋ taa la, penalty ɲiŋ miŋ ye a loŋ ne ko a waatoo doo taa le. Wo naata jikandiŋ dii Liverpool la. Ate Klopp de, a be jaahaliŋ ne, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la, biriŋ Marco Verratti, biriŋ referee naata a buloo wulindi foɲoo kono santo a wuleeriŋ baadiyaa la miŋ mu red kaatoo ti, kabiriŋ a ye Joe Gomez feeyaatoo tampoŋ miniti 24 kono. Saayiŋ, ɲininkaaroo mu miŋ ti, referee ɲiŋ, miŋ mu Szymon Marciniak, kabiriŋ corner kickoo ɲiŋ dii a la, wo tumoo, Sadio Mané be laariŋ duuma le, biriŋ Di Maria ye a tampoŋ penalty boxoo ɲiŋ bala. A be diyaamu la hani saayiŋ, a ko saayiŋ tenteŋ, ate la bataa kuwo mu miŋ ti, a ɲanta taarikoo dadaa la, miŋ ye a loŋ ne ko a faŋo too be tara la jee to. Liverpool la manager, i ka a fo miŋ ye ko Klopp, wo le niŋ BT Sport ye ɲiŋ kacaa ɲiŋ soto. A ko ate de, a ɲaa ye penalty ɲiŋ je le. Wo keta a ye chance baa le ti, baawo penalty ɲiŋ, a keta boxoo ɲiŋ ne kono. A ye a fo BT Sport ye. N be n na kibaari taa la tentu la baake, a ye maajoo ɲiŋ firi ɲaameŋ, Paris Saint-Germain niŋ Liverpool la maajoo ɲiŋ. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Liverpool la koojoo Jurgen Klopp a ye wo le saata kata danfoo ɲiŋ koolaa. Bari wolu balaboo ɲoto feeyaa kibaaroolu be teŋ ne, i be ɲiŋ alihaaloo le to, aduŋ n be a deŋ na jaŋ ne, niŋ n muruta naŋ, ŋa duniyaa kibaaroolu jiibee. I ko a ko a siyaata le. Bari ka kibaaroo kendemaa moyi, kibaari seniŋo, kibaari koyoo a ye seneyaa i ma lewu. Paradise TV jiibee. Ka bo soomandaa talaŋ 11, ka taa fo talaŋ 12. Paaka be a suusoo aniŋ Salijeŋ ka kibaaroo jaba ka soweto ɲoo to, a ye seneyaa i ma, i ye a fahaamu. Wo to, ite, nte, aniŋ ite fanaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ka a je ko ka ɲiŋ porogaramoo jiibee. N be faasaaralaalu fanaŋ kili la, puru ka naa ka i buloo dii ɲiŋ porogaramoo to. Your smile. Take it with you wherever you go. Wear it. Share it. To welcome old friends or meet new ones. Brussels Airlines. We go the extra smile. Baadiŋolu, silaŋ n se duniyaa kibaaroolu jiibee. Amerika la senetoolu saayiŋ ɲaatotaa baa le faŋo soto kata kuwolu to puru ka Amerika la faasaaroo bondi ka meŋ dii Saudi niŋ i deɲoolu la, i be keloo meŋ ke kaŋ Yemen bankoo kaŋ. Kibaaroolu tententa ka a yitandi ko duŋ, ɲiŋ mu moo si a fo noo ko tulu fadoo le mu. I ye meŋ laa Donald Trump kaŋ, meŋ keta Amerika la president ti, a la senetoolu duŋ ye wotewo ke, aduŋ wotewo ɲiŋ kono meŋ taata kaaɲaŋ 63, wolu le ye faasaaroo dii puru ɲiŋ ka ko Amerika si i la faasaaroo baŋ, i ka meŋ dii Saudi niŋ i deɲoolu la, keloo to meŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ Yemen bankoo kaŋ. Ate Secretary of State Mike Pompeo aniŋ Defense Secretary Jim Mattis, wolu de itolu naata ka ɲiŋ senetoolu ka a tandi i la ko ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu jee, i kana soŋ a la. Kaatu niŋ i sonta doroŋ, a ka muta ko Amerika niŋ Yemen teemoo a be tiɲaa la baake le. I ko ɲiŋ faŋ naata naŋ tuma la miŋ na, ate ɲiŋ Saudi la ɲiŋ kibaari taalaa i se a fo a ye ko Jamal Khashoggi, miŋ ye a loŋ ko ate faŋ be siiriŋ Amerika le. Wo la faŋ de kajafiroo warariŋ baake ate Saudi Arabia kaŋ tuma la miŋ na, ɲiŋ safeerilaa, i naata i ye a faa ate ɲiŋ Saudi la consulate to miŋ be Turkey, October karoo tili 2. US duŋ i la senetoolu miŋ ye a loŋ ko i benta kacaa doo to, anduŋ miŋ mu ɲiŋ ti wo loŋ ka kacaa ate Saudi Arabia aniŋ Amerika teema, ɲiŋ keta Araba luŋolu la. Wo fanoo faŋ de, i naata de kajafiroo faŋ ke miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ CIA i la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a buka maabee i la beŋolu to. Gina Haspel, ate de a naata ɲiŋ Khashoggi, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ rekodoolu faŋo fintita a la kuwo to, anduŋ minnu ye wo dii a la doroŋ wo loŋ Turkey ti, a naata ɲiŋ seedeyaaroolu faŋ taa, ka i kuwolu taa ka a juubee. Ate ɲiŋ senetoolu, i be ɲiŋ karte faŋo miŋ ke la ɲiŋ kuwo la, a mu kuu le ti a ka muta ko i ye President Donald Trump la kuwo soosoo le. Miŋ ye a loŋ ko ate ye a fo le de ko Saudi Arabia, wo mu itolu teeri kende le ti, anduŋ a balanta faŋ de, moolu lafita toŋo miŋ taa la ka a landi ate Saudi Arabia la ɲaatonkoolu kaŋ. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa, Mister Trump de, a naata kibaaroo ɲiŋ doo faŋo taa ka a bayi, miŋ ye a loŋ ko a bota CIA le bulu, miŋ ye a yitandi ko Saudi la mansakee diŋo, i se a fo meŋ ko Prince Mohammed bin Salman, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka ate le tuumi ate ɲiŋ Khashoggi la saayaa la. Bari niŋ n bota Amerika saayiŋ n si taa Georgia bankoo kaŋ, kaatuŋ Georgia ye karte fayoo ke le, bari saayiŋ musoo le kaɲeeta ka ke ɲaatonkoo ti, aduŋ ate le keta musu foloo ti meŋ ye presidentyaa ofisoo ɲaatonkayaa Georgia bankoo kaŋ. A ka i daŋ ko too meŋ na, wo le mu Salome Zurabishvili, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a kaɲata, aduŋ fanaŋ moo si a fo noo ko contrôle katata naŋ baŋo la le. Aduŋ moo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a mu nuŋ, a wuluuta France le, aduŋ diplôme le mu nuŋ, meŋ taata kaaɲaŋ kemoo kono siidulaa 59 bee, i ko duŋ, i ka wo le soto, aduŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu meŋ loota puru ka palaasoo ɲiniŋ komi ate, i ka a fo a ye Giorgi, wo duŋ kemoo kono siidulaa 40 kartee kesoo kono, a ye wo le soto. Miss Zurabishvili, ate de Georgian Dream Party, wo loŋ kafoo ti miŋ ye a loŋ ko, wo le be marariŋ ɲiŋ tembo miŋ to, i ye ate faasaa le. Ate Mister Vashadze, ate nuŋ, ate fanaŋ mu opposition doolu ti, i si a fo a ye ko United Opposition candidate. Constitution kutoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a londi ate ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a tinata le de ka a tandi ko ate presidentoo ɲarandiroo doroŋ ne ti. Miss Zurabishvili, miŋ ye a loŋ ko sanji 66 a ye wo le soto, a wuluuta Paris bankoo le kaŋ tuma la miŋ na a la wuluulaalu borita Georgia 1921 saŋo kono, tuma la miŋ na Soviet forces naata ate ɲiŋ Georgia taa ka a kafundi Soviet Union kaŋ. A naata dookuwo doo taa ka ke ate France niŋ bantala bankoolu teema. I naata a samba de ate Georgia la capitaloo to Tbilisi, i ye a ke ambassador ti jee 2003. Wo to le faŋ de a naata palaasoo seendi, kabi a ye a seendi doroŋ, ate Georgia la presidentoo Mikheil Saakashvili, wo naata a tomboŋ ka a ke foreign minister ti. Ate ɲiŋ Miss Zurabishvili, a ye a fo le de ko ate faŋ sonta miŋ na wo loŋ ko Georgia aniŋ Russia teema kayiroo ye taa jee. Ate ɲiŋ Mister Vashadze, miŋ ye a loŋ ko ate nuŋ mu foreign minister ti, kabiriŋ 2008 fitinoo sotota ate Georgia niŋ Russia teema, bari jamaa ye a je le ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tubaaboolu la kuwo maŋ diyaa a ye. Mbaadiŋolu, liiroo futata toŋo ma n na bii Paradise TV kibaaroolu to, bari janniŋ ka taa n si ali hakkiloo bulandi koteke n na bii kibaari baalu. Gambia diŋ 12 wolu le ye munafaŋ sanji 5 deemaari fodoo la, puru ka taa karaŋ balaboo ɲooto feeyaa siifaa jamaalu la Poland bankoo kaŋ. Meŋ taata kaaɲaŋ ɲaatonka taŋ balannaalu kono ɲiŋ tembeŋ ye tuumoo le dee kaŋo daa, meŋ be ko tajirinteeyaa Cameroon bankoo kaŋ. Balaboo ɲooto feeyaa la karoo la Liverpool la koojoo Jurgen Klopp a ye jaraloo tiliŋ PSG la katadanfulaa dantaŋolu ma le, biriŋ itelu foota Liverpool katadaaɲaa 2 la aniŋ 1 Paris kono. Duniyaa la karoo la fanaŋ Amerika la dipitewolu ɲiŋ tembeŋ ɲaato baa le faŋo taa puru ka a je ko Amerika la faasaaroo bondi Saudi niŋ jeliɲolu be keloo meŋ ke kaŋ Yemen bankoo kaŋ. Mbaadiŋolu, ŋa ali niŋ baara baake, ali ye a mutanfee ɲaameŋ bii Paradise TV kibaaroolu to. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Kaba Suso, Alamaa sutoto dii ali la kayira niŋ kayira. Wasalaam. Has happened, will happen, may happen, is happening. Let us know. Send an email to info@ptv.gm or call us 611 1666. Paradise TV, reflecting Gambia.